Explik nou enn tipe ki'nn arive. Non, mo'nn vinn vote, bann-la inn dir mwa mo'nn fini vote. Mo dir non, mo'nn fek vini. E bann-la pe dir mo non inn fini koupe. E mo pankor vote. E la, ou'nn fek zwenn returning officer, ki bann-la inn dir ou? Zot bizin atann, zot pe get sa la. Bizin atann kiete? Kone ki zot dir mwa atann, mo pe ankor atann. E ou konfirm nou ki ou pa'nn vinn vote depi gramatin? Non. E la, la ki bann mars aswiv, ki ou panse pou fer la? Mo pe atann, mo bizin vote, non? Exactement. Voilà, mersi. 6h30, mo la. Depi 6h30 ou la? 6h30, 6h30. Ou vinn la 6h30, me kiler ou'nn al vote? Mo pankor vote, hein, la. Non, kiler ou'nn al, ou kone ki... Mwa, mo'nn vini, mo'nn rant andan, bann-la dir mwa mo'nn fini vote. Mo dir li, be aster mo pe vini, bann-la. Kouma nou pa pou kav vote aster? La, li vinn nou sori. Depi lontan nou vot, nou vot. Vot kanmem, nou, me selman nou, nou bizin kanmem, mem parski personn pa vinn tir nou. Personn pa vinn tir nou. Aster nou pa gagn drwa vote. Me ou'nn sey, Maurice Curé. Maurice Curé. Me ou'nn sey, nou vot Maurice Curé. Ou'nn sey al vote. Pardon? Oh, ou ti pe vote isi, hein, dan sa sirkonskripsion la. Kan nou ares lamare, nou deranze, nou deranze, nou vinn la, nou dir, abe, nou bizin vot. Plas la ki isi, hein. Aster nou vini, pena nou non. Depi kan ou'nn ares lamare, misie? Pardon? 2015. 2015. E personn ti pa vinn get nou, personn pa dir nou ki. Ou'nn tcheke lor lalis elektoral si ou non ti la? Nou pa anrezistre mem. Ou pa'nn tcheke avan? Pardon? Me kot nou pa'nn tchek sa osi? Aster la, eleksion la. Non, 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 nou pa'nn tcheke. Non, me kouma nou pa'nn tchek sa? Dir mwa ki nou... Nek dir mwa kouma mo apele, nek dir mwa kouma mo apele. Boyrou. Prenom? Lafami Boyrou, wi. Non, me kan bann-la ti pe fer resansman, tousala. Me zot pa vini, hein, kot nou. Me an me, kan zot fer, kapav al dan bann sant. Me madam ti vini, mwa mem mo ti signe. Me la, kan mo pe demande, li pena ni mo bofrer, ni mo misie, ni personn. Personn. Ki nou pa gagn drwa vote, ki? Ou bann lezot fami, ou bann lezot fami akote ou? Pardon? Ou bann lezot fami ki res akote ou? Bann lot kate fami. Non, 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 si, si. Non, non. La nou vinn dan lekol la, isi la, li dir nou koumsa, nou pena nou non, nou pa anrezistre, abe nou pa pou kav vote. Abe, pa zis nou tousel, ena ankor dimoun lontan pe gagn problem la. Nou pran zot, ena zot enn lot plas pou vote. Me la, kouma nou pou fer pou vote la? Eski ou ena enn lalwa pou sa la? Non, ou pe dir nou la, ou pe filme, ou pe dir nou la. Me selman, ale dir ou enn lalwa, ou pou vote ou taler la. Hein? Nou pa pou vote nou. Mo trouv sa enpe drol, kouma tou lafami dan lakour inn vinn vote, zis mo tousel, mo non pa pe paret lor lalis. Anfet, ena de, ena trwa, mo trwa frer, ena mo bann nies, ena mo belser, ena mwa, mo de garson. Mo garson pa Moris, me so non pe paret, me mwa, mo non, mo tousel, mo non pa paret. Anfin, depi finn kat, sink fwa, pa plis mem. Premie fwa inn ariv sa, hein? Premie fwa pena mo non. She should apologize now, in writing. Nou ti dispoze, peu importe l'issue de l'élection, il y avait un certain nombre de bulletins où le sceau n'était pas visible. La dame ne nous a même pas accordé l'opportunité de vérifier les bulletins un par un. Et elle s'est comportée en autocrate. Et après, elle disait que c'est moi qui décide. Je dis, non, c'est pas normal. C'est un bulletin, c'est à nous de voir. Parce que lorsqu'il y a un sceau, c'est également au toucher que vous reconnaissez s'il y a eu un sceau ou pas, même si c'est assez, ce n'est pas très, très visible. Donc, du coup, elle refusait, elle annulait les bulletins sans accepter à l'arrière les raisons de contestation. Parce que s'il y a une contestation sur un bulletin, il faut que la dame accepte la contestation. Elle n'a pas voulu nous écouter. Donc, du coup, on a dû insister pour qu'au moins elle nous autorise à prendre le bulletin entre les mains et après de vérifier si effectivement il y a eu le sceau ou pas. Et après cet exercice, il n'y avait pas que les bulletins de l'Alliance nationale, hein. Il y avait les bulletins de l'Alliance Morisien et les bulletins de l'Alliance, du MMM. Donc, du coup, nous, on a dû batailler avec la dame déjà sur le plan de son comportement, c'était assez odieux. Et deuxièmement, c'est une question de principe. Admettons, s'il y avait 600 bulletins où le sceau n'était pas visible. J'ai posé la question à la dame. Ça, c'était pour une classe, ça, oui. Ouais, uniquement pour une classe. Et après, elle a dû valider. Donc, elle n'a pas voulu nous écouter. Li kapav, nou bann azan kone si sa bann non la, se bann non ki vremem dimoun inn vote. Sa enn. E deziem zafer mintnan, letan mo pase, mo bann azan pe montre mwa, dir mwa, get tou sa biltin ki reject la. Enn lepeser biltin, preske enn santenn, pe reject. Mo dir, kifer inn reject? Dir, parski pena stamp lor la. Mo dir, pa kapav, letan mo gete, mo trouv ena sertin biltin ki nou bann kandida, mwa mem e mo de kolistie. La mo dir, me pourkwa reject? Me nou pa responsab, nou. Parski pa'nn met stamp lor la, pa nou ki pa'nn met stamp lor la. Me la, bann la dir mwa, non, non, pa intervenir dan mo travay, et cetera. Je peux rien faire. Alors moi, maintenant, je m'assois tranquillement. Je regarde le spectacle. The show is going on. E nou pa partisipan dedan. Mwa, enn kandida, mo pa kone ki pe pase mintnan. Kouma pe kont bann biltin. Nou azan pena okenn rol a zwe ladan dan klas. E la, ena enn kantite biltin ki pe reject. Ena enn kantite biltin ki bann elekter finn vot nou, me ki pa pe konte, parski stamp pa pe paret. Aster kot mo kone, mwa, ki sa bann biltin ki pena stamp la, finn aporte de kelke par, finn melanz sa avek bann ballot papers. Parski tou ballot paper bizin ena stamp. Alor, kot mo pe kone, mwa, sa bann ballot papers ki blank, ki pena stamp, kot sorti sa? Lekol Calvaire, konfizion ki ti ena, nou kone li bizin vinn pran 12 pwa, se kouma Ghislaine dir, me kan nou dan kariman 14, 12 ti bizin ena. 12, bann la inn dir zot vinn 16, 12, zot gagn instriksion pou pran 12, me kan zot pran, finn gagn 14. Me lerla, mo pa kone si ena konfizion, swa ki nou bizin clear sa, premie zafer. Deziem zafer, pa ti ena bann SMS ki ti vote, se enn 4x4 MSM ki ti deryer. Lakoz sa, tou loto ki finn travay, trwa zour travay, nou swiv, nou ariv ziska la, la. Le 10, 15 masinn, nou swiv depi Calvaire, nou ariv la, la. Nou fini arive, kamion pankor vini la, nou pe atann sa mem. Ah bon? Non, non, petet nou swiv, nou swiv. Me nou loto ti deryer nou. Ena bann lezot ki fini swiv deryer, ki swiv deryer kamion la. Kamion la pe rantre. Sa, sa, non, sa, sa. Salitasion. Mo isi antan ki enn sitwayin morisien, mo ti bien kontan ki mo vot li konte si mo la zordi. Mo ti anvi vote parski mo dan biro de vot avek mo kouler Moris lor mo figir. Mo ti bien kontan, koumadir, ena enn asi, koumadir, donn nou drwa, parski antan ki Morisien, mo ena mo drwa vote. Respekte sa zafer la, silvouple. Bonzour zot tou. Kouma zot trouve, nou tou reyini isi zordi. Nou tou pe rod nou drwa. Nou bizin bouze. Si nou pa bouze, nou pa pou ariv a nanye. Nou tcheke, nou tcheke talon la. E dan sant Marie Marot, inn gagn enn bwat, aparaman, ki ekrir lor la ki National Assembly, eleksion 2019, constituency nimero 18, Ward Village, Belle Rose, Quatre Bornes, stationery box, inn ekrir 1 to 1, polling station 13, Marie Marot Center, police station Quatre Bornes, station police Quatre Bornes. Nou gagn bwat la si, aparaman, ki nou pa kone ki ena bwat la si, stationery. Me selman bwat la, aparaman, pa sipoze ena dan lekol. Li pa sipoze res la. E li sipoze et an posesion lapolis. Me nou trouv bwat la isi, nou pa kone ki ena, ki pena. Me bon, li bizin, la, lanket pe fer. Li bien drol, zedi eleksion, zordi nou lindi, bwat la ankor dan Marie Marot. E ni lapolis, ni komision elektoral, inn vinn anket, vinn gete, ki sa bwat la ankor la. Li bien grav sa ki arive, nou pa kone ki ti ena ladan, ena bann zis ki ena biltin, ki ena stationery, kifer ankor la, li pa sipoze et la, li sipoze et an posesion komision elektoral oubien lapolis, me li touzour la. Atann nou voir, gete, lapolis inn fek rantre la, nou pa kone ki pou arive. Li ankor pe gose. Alor la, nou retrouv nou dan le loko di biro elektoral. Nou trouv bann personn ki pe vini, ki pe vinn fer konplint ki zot non pa paret lor lalis. E zisteman, nou ena misie Reza, Reza Perroques. Alor, misie Reza, ki'nn ariv ou, kifer ou'nn vinn la zordi, hein? Be, 2014, mo'nn al vot dan lekol, me sa lane la, mo ale pou al vote, mo non pa figire. E vi ki mo ladres inn sanze, e sipozeman, bann la resansman ti bizin vinn kot mwa, pa'nn vini, pa'nn trouv li, pa'nn gagn trouv so bout. E mo pa trouv sa enn zafer plozib pou dir mwa mo pa gagn drwa vote, di moman mo enn sitwayin morisien, mo enn detener paspor morisien, mo ne lor lasol la, mo gagn drwa, mo bizin kapav vote parski mo pey tax dan sa pei la. Pa gagn drwa, mo pa gagn drwa vote. Li enn problem pou tou sitwayin morisien. E mo pa panse ki mo tousel dan sa ka la, parski ena, aktielman, mo al dan lekol la, ena lao 15 personn, 15 a 16 personn ki pa'nn gagn drwa de vot, ena ankor dimoun pe vini ki pa pe gagn drwa de vot, be li enn problem, parski vot la, li pa pou ekite, li pena ekite dan pei la. E ki landrwa ou pe dir nou la, sa? Nou pe dir koz nimero 3. Nou pe koz nimero 3, e li enn problem, parski lektoral, li pa kler, parski kifer, si nou ena 10 000 dimoun dan Moris pa'nn kapav vote, savedir, li enn debalansman total pou sa vot la. Eleksion la, li pa pou bon. Enn lot zafer, ki lexplikasion ou gagne de lao, hein? Parski sa pa pou kapav fer nanye pou mwa, parski savedir ki dosie fini ferme, savedir ou pa exis dan Moris, me selman kan ou ena pou pey tax, kan ou ena pou pey tou bann zafer, tou mo bann bil, bil lor mo ladres, sa mo bizin peye. Si mo pa peye, lapolis vinn pran mwa, amenn mwa, ferm mwa, met mwa dan kaso. Me li enn problem. Eski ou apel sa enn sabotaz? Mo apel sa enn sabotaz. 100 %. 100 % sabotaz. Parski tou dimoun ena so drwa dan sa pei la, pa kapav enn etranze gagn drwa vote dan sa pei la, enn Morisien ki ne dan sa pei la ki pa gagn drwa vote. Mo trouv sa aberan. Mo trouv sa pa korek ditou. Non, lakestion se, si Komision Elektoral dir koumsa responsabilite pou nou, kouma li pe dir, li normal, ale reg li pou nou, me kouma sa se fe ki bann dimoun ki'nn mor, zot nom deza lor la, savedir, se bann azan inn bizin pase, inn al dan simitier, inn al deter zot, e inn pran zot lame, inn fer zot signe pou ki ena zot nom laba, e anplis de sa, zot nom inn reye. Sa se premie, si li pe dir sa, hein. Aster la, dezieman, kouma sa se fe ki toultan inn abitie vote, d'enn kou, pena nom sa kou la, nepli ena nom, nepli, nou bizin, e sanse inn averti nou. Mwa, personn pa'nn averti mwa. Ena mo nom pourtan laba, me osi, ki arive, mo pa'nn trouv okenn azan, mo pa'nn sign okenn papie, ni pas kot mwa isi, me pourtan ena mo nom laba selman. Me kouma fer sa? Si li'nn pase, kouma kapav ena mo nom laba dan enn lakaz e pena nom lot dimoun dan mem lakaz osi? Me li bizin kapav explik sa bann soz la, parski li tro fasil pou kasiet deryer ki sanse responsabilite lepep, alor ki se to responsabilite pou twa sa. Right? Yes. Kouma nou trouve ena plizier dimoun inn pas. Eski pou koze? Mwa, mo pa'nn resi vote parski pa ti ena. Se pou sa ki mo'nn vinn la zordi. Parski mwa, mo ti anvi vote, mo ena ledrwa pou vote. Si tou dimoun ki pa'nn resi vote ti vote, ti resi vote zedi, mo pa panse sa rezilta la ti pou kouma li ete. Be, li pa gagn drwa koumsa, se tou. Li bizin ena ledrwa. Bonzour tou lemonn. Ayla, kouma zot pe trouve, vremem, nou, si nou pa'nn gagn vot, nou pe vinn gagn nou drwa de vot. Nou pa pe kont okenn dimoun ki nou pe rod ki sannla ti bizin gagne, pa ti bizin gagne. Nou pa lemeyer li bizin gagne, se lepep ki deside. Dikou, nou, lamwatie lepep, si, kouma dir koze, vote, ena nom dimoun mor, be non, seki dimoun vivan la, pena li. Be kouma sa se ve dir, be kot nou drwa ete? Nou, si nou vinn rod nou drwa de vot, nou anvi vote, nou ena nou drwa, sa se nou drwa. Kifer zot inn anlev sa, zot pe dir nou pa gagn drwa vote aster la? Sink bann lane touzour de vot dan mem plas, zordi la zot pa gagn vote, pena de nom lor lalis. Be seki dimoun la, be kot nou pe ale? E dibout, leve, vini. Aret les fer nou domine koumsa. Premie fwa dan mo karyer politik ke bann biltin pa konn mem rant dan plas. Donk, mintnan, bann la dir mwa zot pral terminn avek zot, savedir, inn tir tou biltin, inn poz lor latab, 35 000 e kelk biltin. Mintnan, pe koumans fer 1400 dan sak bwat. Se la premie fwa, se du jamais vu. E mo trouv sa 11 er. Dan bann eleksion avan, la nou ti preske fini ena premie ou mem deziem pwintaz. E la, isi, pe erint tou dimoun. Mo konsider sa li inimin. Pe erint tou dimoun, tou bann kandida, tou bann azan, pe erinte, pe atann. E la, li paret ki dan 15 minit, ki bann biltin pou koumans al dan bann plas. E dapre mwa, se pa avan 11 er edmi ki pou demar le counting. Donk, tre, tre, pou mwa, very, very unprofessional. Me ki rezon zot inn avanse? Zot pena rezon. Zot pena rezon. Donk, tir tou biltin, mwa, premie fwa dan mo lavi, mo trouv tir tou biltin, poz lor latab, depi dan bann bwat. Apre la, rekonte, remet dan bann bwat. Mo pa trouv okenn lozik dan seki zot fer. Bann la mem kone ki zot fer. Me li bien, bien, vremem inimin vizavi bann kandida e bann azan. Mo, Orange, sa mo problem sa. Mo nom, mo bann manday. Mo pa kone sipa rouz pe fer manday, mo pa kone sipa zonn pe fer manday, sipa ble, oranz. Me kifer pena nou non lor lalis, mo Morisien mwa. Si, me kifer la, depi tou long lalit, tou pe vini ninport ki. Sa se vre. Sa se vre. Nou pe vote depi, depi. Ale fer selfie laba, fer selfie laba. Problem sa. Pa zot problem sa. Selfie, zot tou fini fer. E kan mo ale long lake, tou dimoun pena non lor lalis. Se koumadir dir mwa, madam, ou kone pase, ou pa ti la, mo pa ti la, vreman, mo pa ti la. Pase dan mo travay. Me dir li, dir ou mami, demin, donn ou kart idantite. Me sa bann foute de zot ki inn al fer pou li deor, pou sa bann, pou zot deor, zot fer lalis la. Sa ki li, madam. Bravo. Me dimoun ki kapav, fer koumadir to'nn vini twa, to'nn dir mwa, Jacqueline, madam, sa, dir ou kart idantite lor demin. Me lerla, to pa bizin trouv mwa, twa. To gagn kart idantite la. Kart idantite. Donk, se bon, dir nou enn tipe, donk, ki bann problem zot pe rankontre. Bon, seki nou remarke, enn tipe partou, me sirtou dan nimero 10, sirtou dan nimero 10 ki ena enn problem, boukou bann dimoun, kan pe vini pou vote dan lekol, zot pe trouve zot non pa lor lalis, oubien ena enn nou kamarad kouma inn fek donn deklarasion, e li, bannla dir li, li'nn fini vote. Kan li pa'nn vinn vote, bannla inn fini rey so non isi. Alor sa, se enn problem grav. Ena anviron 45 dimoun ki pa'nn kapav vote isi. E lot lekol la, Trou d'Eau Douce, ena 20 dimoun ki pa'nn kapav vote. Me sa, se bann ransegnman ki aster la pe koumans sirkile. Mo pa kone depi taler konbien dimoun ou trouve ki pa'nn kapav vote. Me mwa, mo trouv enn vreman gran magouy e se enn zafer extrememan grav. Parski la, nou pa pe koz enn zafer nominasion, enn zafer donn travay kopin kopinn. Se enn eleksion zeneral ki popilasion inn apele pou swazir enn nouvo Premie Minis. Me si ena bann magouy ki pe anpes eleksion la vinn enn free and fair election, li enn problem bien grav. E mwa, mo espere tou bann fonksioner, tou bann ofisie Electoral Office, tou bann polisie asim zot responsabilite. Parski ena bann ofisie lapolis mem, seki inn dir nou, bann o grade lapolis ki pe les bann azan MSM pou rant andan, pou fer canvassing dan lekol. E ena mem dan klas, bann dimoun pe avoy mesaz, mo pa kone zournalis, zot pa pe gagn drwa rant dan klas, bann counting agent, seki pe pas mesaz, pe fini, seki dan klas, zot pe fer canvassing, se enn zafer ki pa sipoze fer. Aster la la, so kart idantite dan so lame, aster la li pe vini la, li, ki manier zot fini rey sa isi? Eski ou ti kapav eksplik sa laba pou mwa, kouma ti sa avek ou? 1141. Fini reye? Non, be mo pa, enn zourne mo pa la, mo pa kapav. Parski kan nou ti la, madam, li vinn dan premie lafer, li dir dan zot lame, pa laba ki, laba seki zot pe dir, zot pe reye laba. Swa zot pa'nn verifie bien, be ena enn magouy. Pa kapav, piti la, li kot mwa enn zourne, li pe travay, aster li pe vini, non, fini reye isi. E dan tou lekol, pe gagn mem problem. Bizin ena enn, li pe klose par la. Ek lor la, se ki mwa konpran, non la mal ekri. Si ena enn kart idantite, ena kopi, ena fos la, se ninport kwa. Nimero kart idantite parey, non pa parey. Li pa serye. Swa ou zot mal tcheke isi. Premie zafer, li pa fasil. Nou kapav donn li enn bann lot soz, me selman SPO ki bizin donn. Wi, nou pa kone, me premierman, mo pe konfirme ki travay mal fer depi isi. Depi isi mem, twa to konn Michael, kisannla ki vot pou li isi? Bon, mo pa kone si ena vot pou li, me non la, ki so non? Non la mem mal ekri, li pa gagn drwa vote, piti la, li. Si so non mal ekri, li napa gagn drwa vote. Non la mal ekri, so kart idantite parey, be ki zot inn tcheke? Ki zot inn tcheke? Koumsa, mari plezi mo pou fer leve, mwa, mo pe dir zafer fran, mwa, mari plezi mo pou fer leve, zot pe tcheke, ki zot pe tcheke? Pe tchek Darby? Wi, enn sel dimoun pe tcheke, zot bizin pran zot responsabilite. Non, non, normalman, lalis, non, madam, madam, mo pe dir enn sel zafer. Kart idantite. Bon, dir mwa enn kout, ki problem ou pe gagne, ki problem ou pe gagne, dir mwa enn kout. Kot ou abite? Konbien lane ou'nn vote isi? 2 zan. De fwa, trwa fwa ou'nn fini vote. E aster la kan ou pe pas, ou pe donn, prezant ou kart idantite, bann la dir ou pa la. Pena ou non, nanye. Me ou pa pe kapav vote akoz sa. Me ki ou pe panse de eleksion la? Demagouy partou. Me kifer enn Morisien pa pe kapav vote? Savedir tout. Savedir zot tou pena drwa vote. Hein? Konbien dimoun koumsa inn gagn sa bann problem la? Hein? Konbien dimoun inn gagn sa problem la? Depi se matin, apepre enn vintenn de dimoun inn gagn koumsa. Enn vintenn de dimoun. Wi. Pa pe trouv zot non. Pa pe trouv zot non. Kat, sink kout inn fini vote dan zot lavi. E laplipar nou pe remarke bann dimoun aze. Laplipar bann dimoun aze. Bann la pe fer magouy avek sa. Ok. Kan dan lekol, ti pe pran ti kart, ti gagn ti kart, ti kart, letan mwa travay, mo dir koumsa, mo pa gagn ti kart. Zot dir koumsa, me letan zot trouv mwa, mo travay, zot gagn kart, zot ti pe dir non. Madam sove rant dan klas. Me ki kalite sa? Ou ti dan biro, ou ti pe al vote, ale la? Dan lekol, lasal nimero 5. Wi. Samem madam pe pase, pe dir gagn ti kart, gagn ti kart. Ki sa madam la sa? Madam, mo pe, ena kiksoz, electoral kiksoz. Eh, bann electoral officers, zot pe donn ti kart tou aster? Pe donn ti kart. Ah bon? Me sipozeman bann biro elektoral gagn drwa fer sa, zot? Mo pa krwar, zot pa gagn drwa, zot pa gagn drwa kit lasal, vinn andeor koz ek dimoun. Eh, apre zot pe donn ti kart tou? Ki ti kart sa? Ki parti? Mo pa gagn ti kart. Eh, ki ti... Zot realize pa mo linz. Wi. Mo dir bann travayer, zot gagn ti kart, zot dir non. Ki parti ti ete la? Mo pa kone ki dimoun la. Madam la, mo pa kone ki parti li ete. Wi. Mwa, mo pe dir bann travayer, lalis par lalis la. Wi. Madam sove rant dan klas. Madam sove rant dan klas. Sove laba Lamouli. Donk, la, aktielman, nou dan Site Richelieu. Donk, an direk lor Free TV, an live, e li paret ki finn ena enn insidan ki'nn deroule dan lakour lekol Richelieu isi, ziska donn nou enn ti detay lor la. Be, mo ena ransegnman, ena kat dimoun inn al vot dan enn klas, klas nimero 5. Kot aparaman, enn ofisie de Electoral Commission pe donn bann ti papie. Bann la pe dir zot vot trwa kandida di MSM. Epi, letan zot sorti, repran papie la ar zot. E la, eski ena bann sank... Letan pe verifie zot so kart idantite. Dan lasal? Lasal nimero 7. Misie la, li la, la, mo pe fer enn konplint ofisiel. Mo pe demande ki retir li dan lekol, savedir li pa enn fit and proper person pou travay kouma enn electoral agent. Se tou nou pe demande, pa plis, pa mwins. Mersi. Non, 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 non. Omwin pou nou kone. Ah non, pa ankor. Donk, ou ti kav dir mwa kouma ou apele? Daniel Ayadi. E donk, ki'nn ariv ou gramatin dan sant? Mo'nn al Zefra, mo'nn al isi la, mo'nn al kote stasion, mo'nn al kote isi, pena okenn non. Me kouma sa? Pa kalkil sa bout gouvernman, li pa serye. Me kouma nou fer? Toultan ou'nn abitie vote? Abitie vot la, wi. Konbien letan? Ah, bel lepok. E bann la pe explike nou apre si zot inn pase fer resansman? Non, bann pase, bann pa kone si zot inn pase, zot pa pase, selman nou pa trouve, nou. Parski ena dimoun dan lakaz, zot bizin kone. Ou konpran? Me selman ki nou pa dakor, nou pa vote. Kouma nou kapav pa vote? Ena gade, ou bizin pran desizion lor la, pou nou fer. Ok, ou gagn ou vote, ou gagn nimero? E mo'nn vote trwa fwa, isi, mem plas, mem lekol. Zordi mo vini, mo lalis pa dan form elektoral. Seki mari, mari etonn mwa. Zame mo'nn mor, zame mo'nn kit pei. Mo pa konpran kifer li pa koumsa. Me pou mwa, se enn koripsion total. Mo'nn rant dan lasal laba pou al vote dan lekol. Zot dir mwa pena mo nom lor lalis. Pena mo nom lor lalis elektoral. Ki mo pa gagn drwa vote. Me kouma se posib? Bon, ben, je suis très déçue aujourd'hui parce qu'il y a 3 semaines, j'étais dans cette même école à Philippe Rivalland, numéro 20, pour me porter candidat pour ces élections. Ma candidature a été refusée parce que j'ai refusé de décliner mon identité ethnique. Aujourd'hui, je ne peux pas non plus être une électrice, je ne peux pas voter non plus, puisque je ne suis pas inscrite sur les listes, alors que ça fait 20 ans que je vote dans cette école. J'ai voté ici aux dernières élections et c'est extrêmement frustrant pour un citoyen de ne pas pouvoir voter dans Mo pa'nn sanz mo ladres, mo ti res lamem. Depi tou letan nou vot isi. Tou letan. Tou letan nou vot isi. 4 an de sela nou vote isi. La, zot pena. Non, pena, non. Non, non. Ni pou mwa, ni pou la. La dernière fois, j'ai voté en 2014 ici, mais aujourd'hui, nous avons vérifié officiellement et nous avons découvert que nous ne sommes pas sur la liste. Et ben voilà, nous avons fait une plainte ici, comme de nombreuses personnes. Donc on ne sait pas ce qui s'est passé, mais c'est un problème. Bah, pour moi, c'est avec beaucoup d'émotion parce que j'ai 71 ans. C'est la première fois dans ma vie que je ne peux pas aller voter. C'est-à-dire que je ne veux pas, mais je ne peux pas aller voter. Parce que j'aurais été assez. Me si arive, zot ti refer resansman, Mo panse sa bann travayer ki la la, ti bizin fer resansman la bien. Zot kone kot mo ete. Ena enn pis lor mo portab, si mo perdi, zot kone kot mo ete. Zot inn fer sa expre. E kouma kapav pa kone si kan mo vote ki ena ki pena? Tousel, net pa dan la... Non, la fami konple. Fami konple. Ok, mersi. Ok. Très, très, très chagrinant. Mo bien sagrin, kouma se fait-il ki lakomision elektoral pa'nn kapav revwar sa sistem la depi avan? Zordi enn gran zour pou nou dan nou listwar. Li pa posib ki ou drwa ki ou gagne pou vote, ou pa kapav vote, kouma se fait-il? Zot non pa paret lor liv. E deziem zafer, Bangladesh pe kapav vote, kouma se fait-il? E dan lot kote, ena sertenn plas kot dimoun pe fini vote, be bizin exige kart idantite. Kouma travay? Mo gagn boukou doleans, bann dimoun ki pa'nn kapav vote, ki li a Plaine Verte, ki li a Roche Bois. Mo pa kone kouma inn ariv sa, me lamem la mo fek zwenn enn misie, enn fami an antie, sis dimoun, e mo konn sa fami la tre bien. E li bann informasion bien troublan sa, hein, bizin gete apre lezeleksion ki inn arive exakteman. Sirtou bann dimoun ki ti abitie vote, zot inn res mem plas, apre inn rey zot non lor lalis. Sa ki pou mwa li pa make sense. Sinpleman, nou ena enn bann dekalaz ki nou bann non ki ti bizin paret lor lalis, nou bann elekter ki pe rantre dan lekol, me nou pa pe trouv zot non lor lalis. Finalman, bann la pe retourn lakaz. Partou pe rode, pe check lor internet osi, pa pe gagn zot non. E sirtou, mwa mem, mo finn gagn boukou dimoun ki dir mwa zot finn vote dan plizier eleksion, me malerezman, set fwa si zot non pa la, be mo demann komision elektoral pou et enn tipe plis vizilan lor la, la dernie, ki pou la... Wi, la nou konpran ti ena enn insidan. Mo pa konpran kouma kelkenn ki anrezistre isi, li finn vote isi la dernie fwa, set fwa si, so non pa lor lalis. E al rode, zot inn bouze, inn avoy li enn lot lekol. Be erezman, li al serse pou li kone, li al enn lot lekol, me bann ti abnormalite ki difisil a konpran. Difisil a konpran.